N ti tɔɣisi ni yɛtɔɣa maa di ni neesim ni paai n-nyɛ shɛm. Domi ti a nina piti bi nyɛhiri bim, a mi kɔɣ saɣirigu ku kɔɣi kpe ka nyɛhi ni a nya yɛli bee sichiri wum li, ka ni wula? M ba pira, ti niŋdi bi la yan kuli, ti niŋdi ku kuli maa ka che o ni kariti daɣu karibu shɛm maa di bi ŋmani o mi ti. M ba pira, Naawuni din suhigu. Amin. A ni ŋun be shɛm maa, Naawuni zuɣu ti yɛn be yili maa, o ti ni ti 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 yɛlli bɛ. Yɛlimaŋli ka bihi maa yɛli maa che ka bɛ gbe yili ŋɔ zuŋɔ yaa. Biɛ shɛli din sa yɛn neei ŋɔ ka a sa zaŋ ba n-chaŋ nimaani ka pali lala o ni tɛhi tɛhi shɛŋa maa ni sa ti Kpɛmiya taŋkɔ duu ŋɔ ni. Binshɛɣu din be o Kpɛmiya zuɣu taŋkɔ ni a duu maa ni nyɛ yaa. Kpɛmiya. Kpɛmiya. Tanina. Naa. Nyu warila beni. Di beni. Niŋ ka ŋmahili tamba yaa. Niŋ ka ŋmahili tamba. A nyɛ ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. A nyɛ ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Ninkura daa maa ha, ninkura maa daa yi zaŋla biɛhigu n-zaŋ bahi tooni ka doli li. Ka doli. Di zuɣu man kpahimbu puuni man daa yɛlimi ba ya dee, ya Chioma dali. Chioma dali Laribaawa nim ŋɔ bolila yuli zuɣu. Dagbamba n-di yɛn nyɛ ninvuɣ shɛba ban yɛn daŋ kpe alijanda. Nyama, tɔ ma yɛtɔɣa ŋɔ ni kana zuɣu gba, ma man daa bi mi binshɛɣu din nyɛ yi mun o. Di pa ni yɛtɔɣa ŋɔ ni kana zuɣu ka m baŋ binshɛɣu din nyɛ yi mun o ŋɔ. Ka a nina chɛli din niŋ ka o zinli maa bi lahi tarindi maa, ka o yɛri Dagbanli ka di ne n-doya maa. Man bi mi, man bi mi, man kul mila kaman yi daŋ maa puuni kuli bala. Man kul bi mi di pa ni yɛtɔɣa ŋɔ ni kana ŋɔ zuɣu, man na ku baŋ. Ma tihi yi ti niŋ gbubi laɣim ʒiya, di lɛbirila buɣili. Ti ni voori o pahiri ti maŋ zuɣu ka ti chani amiliya ya, suuna ya, o yiya maa. A nya, shɛba ban tɛhi ni ti daŋ maa ni m-bala o. Mali a n-daa bala. Ɛhɛn, chɛli biɛhigu daashili ka ti chani bihi baŋ. Chaŋ chaŋ ti n lee ŋmahi nyuli maa. Ŋmahi li daa maa. A baŋa, alaafee ka ti boli a maa. Ti ni laɣim chisimam ka boli ŋɔ maa, alaafee ka ti boli a maa. Domi Dagbamb ni vuɣa yi nyɛ zaɣ mamli, di yɛn karigimi bee o, di mi karigi di yɛn moomi, di mi mooi di yɛn tɔhigimi luna, di mi tɔhi luna di pa pahi ʒe piligi n-kpuɣi di napɔŋ pari chaɣu shee zuɣu. Ɛɛh! Yili ŋɔ zuɣu ka ti boli a maa. Ti mi ni boli a yili ŋɔ zuɣu ŋɔ maa, ti bɔrimi ni ti baŋ sa ka a baŋ ni Dagbamb ni ti yiŋnim benimi ka chɛ ti yanima bee pa laa n-nyɛ li. Ɛhɛɛn! Amaa ʒiʒiinitali yi din ʒini ni aliheriya di ti lɛbirila dɔɣim bɛ o. To, zuŋɔ a daa bela ya ŋɔ, di zuɣu n-chaŋ m-bi boli bihi maa, domi yɛtɔɣa maa di nyɛla gbinviŋ. Ti mi bi vii neei yɛtɔɣa maa ni neesim suhi biɛɣu ni ti sani ti wa waato n-chiri n-chaɣ la. Naawuni na ti tamla mi di chaɣ ti wa waato n-chiri n-chaɣ la. Kpibu nintam yi lu tiŋgbani ni, yinim ban na be yi nyɛvuya puuni ŋɔ maa, yi daazaaba m-bala maa. Yili ŋɔ maa. A mi ni yili ŋɔ a daa bela ya ŋɔ dari bahi bee ka laa ti yɛn chaŋ puuni ka a beli ti di saha n-nyɛ n dɔɣiri kpɛm ti yɛli, Tɔ! A baŋ a kpaŋdi o maŋ pam ti yili ŋɔ, o ni kpaŋdi o maŋ ŋɔ maa, o mi ni be ya ŋɔ dari bahi ŋɔ maa duduhigu din beni ka ti zaŋ da sandi n-niŋ di puuni ŋɔ ka baa ŋɔ daa dɔɣi ka bihi ŋɔ siŋ li ka bi lahi gbiri di puuni ka nɔhi ŋɔ be di puuni ŋɔ. Nɔ yini ŋɔ maa yaa ti kabimi puli m-pun varina ti sɔŋ di puuni. Ka no yino ŋɔ maa yi ka a baŋa kana ti n tabili nimaani. Duu maa ni ka a be, ka di tahi wɔrigu ŋ-ŋɔ gba ka ti daa boli m ba ni a yim dapali ka o kana ti niŋ kpakahili m ba duu maa zali. Ka a be di puuni ka n dɔɣiri kpɛm ti yɛli, To pumpɔŋɔ a baŋa ni beni ŋɔ maa, o niŋdi paɣ kuri, o mi ni niŋ paɣ kuri ŋɔ maa, o mini paɣ ku tooi be duu ŋɔ maa ni, duu maa bi galisi, bia yɛn beni, bɛ yɛn kparimi beni ka dɔɣi mɔɣila. A nya o ni daa zaŋ ninkurulim yɛli shɛm bee o A baŋa ka di naan yɛla to ni polo beni, a yim ti chaɣi ti kahim dura ayi ka a naan bo paɣa maa ka a kahim dura ayi maa ka a yili ŋɔ kpɛbu shee m-bala. A baŋa. A baŋa ka a labisi ʒiri niŋ noli ŋɔ. Man ŋɔ maɣi. Ŋun maɣi man su yili wa. Wa yili wa din nyɛla Madini. N ku Naawuni. Yili wa man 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 yili wa man yili wa. To din nyɛ dini. Hɛ ŋun nini ka ne man yin ya n kuna Dagbaŋ. Man mɛ yili wa man mɛ yili wa. Ko biɛla ŋun kana be yili maa ni. Yili nyɛ man dini. N pu Naawuni. A baŋ yili ŋɔ nyɛla nyin yili. Man yili n wa. To di kpa taali n ŋɔya ʒiri m ma bi jɛra. N mala wu gbana, n mala yili wa gbana. N mala wu gbana. Wa yɛn ni yili, wa yɛn ni dura ayi. Ku yɛ dira ata, man mi dura ata. Dura ayi ka bi lan du yili maa ka di nyɛ pahi. Di mi daa yili maa gbuni yaɣa nyɛri gbana. A baŋ yaa, wamma, Naawuni tibu shee a baŋ yili ŋɔ. O karigimi maa. Ti bi sheegi a baŋa yili ŋɔ. Eh? Sheegi a baŋa shee. Man yɛn shee. Shee ka a shee a ni yi yi ŋɔ. A baŋa. Zuŋɔ ka a ti yɛn ni mani ŋɔ m maɣimi. Eh? Kum maɣili. Ma ŋun ŋmɛ. Ma ŋun ŋmɛ. Ma ŋun ŋmɛ. N yi ni so ŋun ŋmɛ ma. N yi ni so. N yi ni so ŋun ŋmɛ ma. N yi ni so ŋun ŋmɛ ma. Wuli ma shee. Bɛ shee. Wuli na wuli bɛ shee. Shee. Gura. Ka sɔŋ. Nyama. O shee bee o ku shee? O shee bee o ku shee? Yeah, o bi lahi tiri jilima ti mini sɔŋdi o ka o yubu niŋda tinim be o fɔŋ ni tim ni kuli sɔŋ di nyaanga o bi lahi yɛn nya ti abanga ayuma la mala shee ka shee e doo maa shee ka o shee. Let's go, shee ka o shee. A ga baga bɔ ka i duɣi. N duɣila dindi. O ka duɣi saɣim. Yɛn duɣila dindi. A ni a shijin taka shɛŋa n yɛri ma. A shijin taka shɛŋa niŋdi ma n bɛ n deeli. Bee maa ni yi lee bɔri laɣiri ka a toba bahina ni n tim ba maa. Wula dagu bɔɣa ʒilima yino. Ti ya bee yɛn kpuɣi paɣaba darila nahu. Ta ka a diri o mi naɣ bihi ayi ŋɔ ka a daa ku zaŋ yino maa daa ka alaafee gba n ti ti niriba ka zaŋ ma kuna yiŋ. Ni kuna yino o so ti bɔɣa bo n-ti ma. Ka bɛ yɛn kana mani n nahiri n tiri bihi maa ka nahiri tira ka bɛ yɛn kana ti bɔri laɣiri ka a naan turi ba bahiri n zuɣu na. Ma shidin tali yɛltɔɣa m-bala. Shidin ta ka ka a niŋdi maa ka m pa nimbihi ŋɔ n-lihira ka a bi zɔri n suhi ka tom daari bihi maa m-bahiri ma na bɔ zuɣu? Bɔ zuɣu? Wula wahala? Ahi wula wahala ka ka ti ni bɔɣa n zuɣu n duɣila dindi n duɣila dindi gariga n duɣila dindi man ni dini Aga damma. baga yi chikitam o chikitam ini no lumi ta A paɣa. ŋmari ʒiri pam ka paɣabo ka paɣa kura ta paɣabo a ŋmari ʒiri pam ta paɣabo a ŋmɛ a yɛn ka bukaata yi ŋmɛ ta paɣa din nyɛla a dihiri ma mi daa bula dagu tɔ din ka di tooi yɛli maa yu amaa ku tooi kam bukaata ŋɔ ka di tooi yɛli maa yubu ŋun ka a ŋmɛ ŋmɛma ta paɣa ŋmɛma ta paɣa n le pɔi maa ku mi ti ya bɔriga ma ni fu niŋdi binshɛɣu a mi ma ni wulo waɣiri shɛba ban gari ma mina zaa ka ʒiya ka binshɛɣu bi niŋ ti ku be ka nyini ŋɔ di ku be ka nyini ŋɔ bɔɣa yɛn niŋ ka n yɛli ka a ʒe biri a ŋmɛma ta paɣa ŋmɛma ta paɣa dini ta ka a dirili ta ka a dirili ta ka a dirili bahi ŋɔ ka a na chɛni n gbahira n kɔhiri ka ti nyɛri dala dala ka di bi nyaŋ a bin kpaɣa baanjira nyaangi ŋɔ a daa tumdili mi ka kpari bi kɔnsi bihi n kunna ka zaŋdi paɣaba n kpɛri baanjiriti maa ni Nyin noo la kara maa so kara baanjira maa ni n kɔlinsi n ku tooi sɔŋ kɔlinsi a ni kpaali n zaŋ chɛ ti a shidiri taba n chɛ tiri pagɔri bee pagɔri nyii bihi bin chɛ ka ka bukata ka din daari bee bari ma bɔɣa yɛn ni niŋ chɛm chɛm yi chɛm bo tuma chɛm bo tuma ni ka ti zaya gaa la n guli ma ka wuma ni bɔɣa n zuɣu chɛm chɛm yi chɛm bo tuma a ni lab baanjira maa ni. N nyu dama. Ka dam maa takahi m-bala. Takahi mali laɣiri maa ka a yi vari n-chana n-nyuri dam maa. Kɔbo. Dam zuɣu ŋun ka daa ŋun ku to dama. Ka n ku to, N ka n ku. dam maa zuɣu ŋun ka to dama. Ee. Chikitam. N ku chikitam. A ni chɛ dam maa nyubu ka a nyu. A bi tumda man laɣiri ka a tooi zura n-chani nyuri dama maa. N tooi nyuri dama ka tooi daari bee bahiri ma na. Ka chaŋ a yum nyu nyu dam maa lali kana ti yɛli ma ni ii ni bɔɣa n zuɣu. Chɛ ma, chɛ mi, chɛ m bo tuma. Chɛ ma a ni labi baŋ chɛ nyin labi ma. A mi ni chaŋ tɔbuɣa maa sani ka o ti ʒinila dam maa ka a ginda n-nyari dala dala ku naai nyin chɛ ma. Yaa chɛ ma, chɛ mi, chɛ ma. N labi ŋɔ tapa chɛ ma bin lali ŋɔ a ni dam ma o fibi yaɣiya. Ŋuni n-nyu dam duli ma duna n-kɔri. Shee ta ka a di ni ku chaŋ la a nyu dam maa n-kuna duli ma pina ka a yɛn nyami niŋ ka n va ni ti la ti maa m-paɣi ka a ni so mi paɣili ta ka a diri fu di pa maŋ gba ni ku tooi chɛ paɣiri niriba paɣibu ka bɛ daari ba biɛla biɛla ka tiri ma na ka n ti niŋ di zuɣu tiri la a nyari kɔŋsi bihi maa ka a daari bihi bahiri ma. Joe boy, shekoshi, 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 shekoshi. Yeah, o bi lahi tiri jilima ti mini sɔŋdi o ka o yubu niŋda tinim be o fɔŋ ni tim ni kuli sɔŋ di nyaanga o bi lahi yɛn nya ti abanga. Ayuma la bala shee ka shee E doo maa shee ka o shee Let's go shee ka o shee. A Gampaga, bɔ ka i duɣi? N duɣila dindi. O ka duɣi saɣim? Ye n duɣila dindi. A ni a shijin taka shɛŋa a ni yɛri ma, a shijin taka shɛŋa a niŋdi ma m bihi n-deei li. Bihi maa ni yi lee bɔri laɣiri ka a to ba bahina ni n tim ba maa, wula dagu bɔɣa jilima yino. Ti ya bɛ yɛn kpuɣi paɣaba darili nahu taka diri o mini naɣibihi ayi ŋɔ ka daa ku zaŋ yino maa daa ka alaafee gba n-ti ti niriba ka zaŋ ma kuna yiŋɔ. N ni kuna yino o so ti bɔɣa bo n-ti ma ka bɛ yɛn kana mani n-nahiri n-tiri bihi maa ka nahiri tiri ba ka bɛ yɛn kana ti bɔri laɣiri ka a naan turi ba bahiri n zuɣu na. Ma shidin tali yɛtɔɣa m-bala, shidin taka ka a niŋdi maa ka m pa nimbihi ŋɔ n-lihira ka a bi zɔri n suhi ka tom daari bihi maa m-bahiri ma na bɔzuɣu bɔzuɣu wula wahala ayi wula wahala. Ka ka ti ni bɔɣi n duɣila dindi, n duɣila dindi gariga, n duɣila dindi man ni dini gamma. Agamaga yi chiki tabo, chiki tam, n ni no lumi ti paɣa. A ŋmari ʒiri pam ka paɣibu, ka paɣa kura ka paɣibu. A ŋmari ʒiri pam ka paɣibu a yi ŋmɛ, a yɛn ka bukata yi ŋmɛ ka paɣa. Di nyɛla a dihiri ma mi, daa bula daguta din ka a ni tooi yɛli maa yu. Amaa ku tooi kam bukata ŋɔ ka ni tooi yɛli maa yubu. Ŋun ka a yi ŋmɛ. Ŋmɛmi tapaɣa, ŋmɛmi tapaɣa n-le pɔi maa ku mi ti ya bɔriga ma ni fu niŋdi binshɛɣu. A mi ma ni bulo wɔɣiri shɛba ban gari ma mina zaa ka ʒiya ka binshɛɣu bi niŋ o, di ku be ka nyini ŋɔ. Di ku be ka nyini ŋɔ, bɔɣa yi niŋ ka n yɛli ka a ʒiya vuri a ŋmɛma tapaɣa, ŋmɛma tapaɣa dini, takahi dirili, takahi dirili, takahi dirili. Bahi ŋɔ ka a daa na chani n-gbahira n-kɔhiri ka ti nyari dala dala ka di bi nyaŋ a. Bɛ ni kpaɣi baanjira nyaaŋa ŋɔ, a daa tumdi li mi ka kpari bɛ kɔnsi bihi n-kunna ka zaŋdi paɣiba n-kpɛri baanjiriti maa ni. Nyin noo la kara maa so kara baanjira maa ni n kolinsi n ku tooi sɔŋ kolinsi a ni kpaali n zaŋ chɛ ti a shindi bee taba n chɛ tiri pagɔri bee pagɔri nyii bihi bin chɛ ka ka bukata ka din daari bee barima bɔɣa yɛn ni niŋ chɛm chɛm yi chɛm bo tuma chɛm bo tuma ni ka ti zaya gaa la n guli ma ka wuma ni bɔɣa n tuɣi chɛm chɛm yi chɛm bo tuma a ni lab baanjira maa ni ka dam maa takahi n bala takahi mali laɣiri maa ka a yi vari n chana nyuri dam maa kobo dam zuɣu hun ka taa hun kun to daba ka ku to ka ku dam zuɣu hun ka to daba eh chikitam n ku chikitam a ni che dam maa nyuri ka a nyu a bi tumda man laɣiri ka a to zura n chana nyuri dama maa n to nyuri dama ka to daari bee bahiri ma ka chaŋ a yum nyu dama maa lali kana ti yɛli ma ni ni bɔɣa n zuɣu Chɛma, chɛm yi, chɛm bo tuma. Chɛma a ni lab ba, chɛm nyin lab ma. A mi di chaŋ ti kɔhi ma sani, ka o ti ʒi na dam maa ka a ginda. N nya dali dali ku naai nyin chɛma. Yaa chɛma, chɛm yi, chɛma. N lab ŋɔ ti pa chɛma, bɛ lali ŋɔ a ni dam ma o fibu yaɣiya. Ŋuni n-nyu dam jilima jina m-pɔri. Shee di takahi di mi ku chaŋ la a nyu dam maa n-kuna jilima pina ka a yɛn nyami niŋ ka n va ni ti la ti maa m-paɣi ka a ni so mi paɣili takahi dirifu di pa maŋ gba ni ku tooi chɛ paɣiri niriba paɣibu ka bɛ daari ma biɛla biɛla ka tiri ma na ka n ti niŋ di zuɣu ka n lahi nyari pɔinti bihi maa ka a daari bihi bahiri ma na boo n gba di lɛbi maŋ ka bɛ chɛ m-paɣiri taba maa paɣibu yaa bɛ yɛn daari ma biɛla biɛla ka n nyara n duɣiri ka tiri bihi maa takahi dirifu zaa. Taa nina bia, tin paai nimaani, tin paai ni sokam nyɛ yɛtɔɣa maa ni neesim. A yɛn ni so yɛla mali nangɔŋ ŋun ti wuhiri chinchin daana. Zuŋɔ nyin dee n zuɣu ni paana, ti kuli ʒimi ka a ti paana ni bini nara biɛlifu ŋɔ ka a daa niŋ guri bɔbigu ni paana. Dagban ni yu sani yaɣa maa, tinim bi lɛhi ni tinzun nir n-nya ka ti deega. A nyaya bɛ o? Ti ni deega m-bo biɛhigu shee n-zaŋ a niŋ. Tɔ! Dodohigu daa kani ka ti va dasandi niŋ di ni. Ka baa la daa ti dɔɣi di ni ka di mali bibila ka ka di zaŋ a niŋ di ni ka a beni. Nyini a baŋga bela di ni hali. Farifari doo ŋun daa be di m ba ti ŋmaa ŋmaaya yiŋ baanjira lan la. M ba tiya ka m ba tiya ti kpi gbubi nimaani a nya yɛtɔɣa maa ka kpi o paɣa ka a kpuɣi paɣa ŋɔ a ni kpuɣi paɣa maa na di saha nyɛ ti laɣim ʒini n-yɛli to pumpɔŋɔ a baŋ ni niŋdi paɣa kɔrisi ŋɔ di tumi ni ti chuɣu o niŋ wula ti mini o ni beni paai shɛm maa dom ti yɛn chaŋ puuni o bia n-timi. Ti yɛn niŋ yɛlli kam o bela di puuni. Di zuɣu ti mini a baŋa ni paai shɛm maa, maa mi ni daa maa, bɛ daa bi haayiri duu. Ka ti yɛli di tuhi ni a baŋa mi o gba nyɛ o niŋ duri ayi n-zali ka o mini o paɣa maa beni, o yɛn bo paɣa din nyɛ a niŋ duri ayi maa n-zaŋ zali. A ni niŋ li zaŋ zali ka kpuɣi paɣa maa ni ka yi ti beni dɔɣiri bihi, n-dɔɣiri bihi, n-dɔɣiri bihi, ka tinim vuuga pahi ti maŋ zuɣu. Maa mi Dagbani ŋun yi kuli nyɛ sokam zaa ha o zaŋdi mi lebi o mabia, ka tinim vuuga pahi ti maŋ zuɣu. Zuŋɔ yaakoro yi bin kiɣilim, o niŋla yaakinkiŋ. Pumpɔŋ ŋuni m-bo gbɔnviɛŋ, domi a ni daa be ya ŋɔ n-gindi dari bahi, so daa bi kabigi vɔɣu paai a zuɣu. A nya yili maa mɛbu ni yaa? Paarɔ yili maa mɛbu ni, eh, a baŋa daa kani. A baŋa kam na paai yili maa. A baŋa kam na paai yili maa. Di zuɣu yili maa din binshɛɣu kam zaa ha di bi sɔɣi ma, di bela nuu ŋɔ ni. Eh, a nya ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, na so ŋun nam ti yili maa gbana zuŋɔ yɛn viila biɛhigu daashili wuhiya di bɛ ma ŋun ʒiya ŋɔ sani. M ba kura, ka a ka a baŋga yili maa ka o niŋ n-ti o niŋ ti shɛm. Yili maa gbana bɛ ma ŋun ʒiya ŋɔ sani. Yili ŋɔ ŋuna a baŋga yaa, tinim mɛla yili ŋɔ ka o kana nti bɛ yiŋ o dari bahi ginda, o ni dari bahi gindi maa ti yɛn chaŋ puuni ka o doli ti chaŋ puu maa nti sɔŋ ti putu maa. Lala ka o be ni, lala ni ka o be hali M ba kura, ka Naawuni ti yɛn ti suhi deei. o. M ba kura, din ŋɔ a ti yɛn nyɛla o nuu ka yili maa ka o yɛn niŋ ti o ni niŋ shɛm maa. Naawuni zuɣu shee ka o shee. A baŋga bee? Naawuni zuɣu a baŋga shee ka o shee. Sheebu ŋuni yaa? Sheebu n-yɛn sheei di maŋa. Ɛhɛn, ka chɛ di rijim ni ti yɛn kuumi. To a mi ni yɛn di ti doli li din tu shɛm maa, din ŋuna shee ka o shee. Wai shee yili maa din binshɛɣu kam bi lɔɣimi Dama m bi tɛhi ni kaman a baŋa o ku ka yili ŋɔ ni m-be binshɛɣu shee ka a baŋ shee. A baŋa sheebu ŋuna wai Vun lab maa shee. ŋuna, di yɛliya vun lab maa ŋuna, Wai di ʒi shee. zuɣu biɛɣu. A bi nya dee a ni tu baaji din a ni tu baaji din yili duu kɔna la ka kpatin dari zana kuli duɣiri la to yili maa gbana be di puuni. Ka o niŋ ti o mini o Ka a paɣa zaŋ li niŋ yili ti shɛm niŋ maa. Ka a zaŋ li yili maa. Yili maa Nyam gbana. bɛ nahi ti A naan ti chɛ ka di dabi na ka ti daŋ n-nyɛ o. Ko na wan shee. A baŋa ŋuna. Ko na baŋga ni shee ka a baŋga. Wai shee. Tiri di kooli yɛli a baŋga maa ni yuuni ŋɔ shee ka o shee. Shee ka o shee, shee ka o shee, shee ka o shee, shee ka o shee. Joe boy hey, Joe boy hey, Joe boy hey. Shee ka o shee, shee ka o shee, shee ka o shee. Shee ka o shee, shee ka o shee, shee ka o shee, shee ka o shee. Shee ka o shee, shee ka o shee, shee ka o shee. Abanga paɣa shee ka o shee. Man ni sheegi so n ka yɔŋɔ zaha ni tooi tam man ka sheegu sheebi di ŋuna hali ka naan ti kpabi o tingbani yɔŋɔ n pona so ku tooi shee ma. A saha n paagi ka bɛ yɛli ni a shee ma, shee ka Man saha na bi paai n waya ka binshaɣu. Yaa fom ka wum kamani mani ŋun ʒiya ŋɔ ka n kuna a baŋga yiŋa m bɔrimi ni a shee ka n tam a baŋga line maa zuɣu. A ku tooi tam a nya bini yaa maa maa maŋa a ni bɔri bini a bi turi ban mali li a gba zaŋdila a yaa ni a mɔrigi zaa m mo nya n tooi tam ka chɛ ma ni tam tamdi shɛli ŋɔ maa ya ŋɔ zaa so ku tooi shee ma a baŋga yaa di la naɣ yɛn kuma mi ka shee ma bee di zani O kam ka ti ni yɛn niŋ ka a shee ka ti tam. Naawuni so ŋun nam ma, man ni yaagi n vɔɣu ŋɔ ka a kana ti kpe ŋɔ ka so gba kana ti ti gba, yi ku tooi wuɣi kaman ka ʒini a baŋga yiŋa. So ku tooi shee mani a baŋga yiŋa. Naara man nyɛvili ti ya a baŋga yiŋa. Nyama a baŋga ni a tooi chɛ a baŋga a nini ni ku sabi ka mɔkuri shɛli a ni sɔŋ o maa. Lala niri ka o bɔra. Man ni sɔŋ o maa, man bi gari niri o. Di zuɣu yaa man ni di n nyɛvili hali nti yi n kuna. So ya zai tahi man kpali tiŋgbani ni, man nuu na waɣira waɣira waɣira. Bɛ ni laɣim ma mini ya naɣizu ka shɛb ku ti ku paai ba, man ku laɣim n-luhi ba. Di zuɣu yi ku tooi buɣisi binshɛɣu yi yɛri maa, shee bi ŋuna yi dila nyɛvili ka shee ma ka naan chani a baŋga yiŋa. Shiri ka a ŋma. Man Naawuni na ta bee bi bɔhi. Shiri la n-nyɛ. Bee bi bɔhi bɛ mi bi yɛli ba, naɣila ku bɛ ni niŋ. A yi boli ka a luhiri shɛba maa bɛ jɛlimi ka ti mɔŋ ni ka a luhiri ma shee ka a sheegi ye Nyama. tam a baŋga line maa N lan zuɣu. labiri mi yɛla, yaa n bɔri bini, a be n sula so ka nya li, n yaa ni n gama ka n zaŋ kana ti tam sheebu kani. Di zuɣu yaa yi mali mɔrigi, yin buɣisim ya. Nyama, ma ŋɔ man dii je yɛli, yi ku ti na ma kuli nyɛla yi ŋma bia n-sɔŋ tiŋgbani ni. Aya, yi ku biri bia maa ka tabasa ni bɔba firi. Bɛ bili yi maŋa ka bi bɔhi n yɛltɔɣa yi wumdila n yuli bi mi ba so n bɔhi bɔhi ka ya yi ma ni paɣaba nyɛ ya ka yi pun shee je bani bili so ka bɛ ti ti ka so kpe kpe ka laɣim ya ka laɣim ya shee je ni ka ya shee zaan tuuri wa n shee ka yi tabi ya polo yi tooi vaɣisi nyin paɣa ŋɔ maa ku sabigi lim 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 ka a bahi so ni tana so maa ka shɛli bi zɔri dabiɛm mi bi zɔri so ka nyɛma nyɛma ni shee ka o shee a daŋ zaa yi kana ka ku tooi shee ma bi kpima ŋɔ. Shɛjɛnim ŋɔ pagɔri nyii bihi. Shɛjɛnim ŋɔ yi tooi shee mali a gaŋ paɣa ka shee. Yi tooi shee mali a gaŋ paɣa ka so ka n shee maa. So ku tooi shee ma. Shee bi ŋɔ naɣila ti kpimi n dɔni n gballi ni yɔɔ di zaa vuli so ku tooi shee ma. Shɛjɛnim ŋɔ daa n zuri ŋɔ mani a gaŋ paɣa. Maa a gaŋ paɣa yɔɔ ŋun tindi ma ŋun tindi ma o teei ma nyɛvɔliga yɛltɔɣa. Tinim be o fɔŋ ni tim ni kuli sɔŋ di nyaaŋa o bi lahi yɛn nya ti. Abanga, a yuma la mala shee ka a shee. E doo maa shee ka o shee. Let's go! Shee ka o shee. Yeah, what's up Abanga? A yi shee ga a toli din sɔŋ a ka pa laafee shee ga a ku lahi go gana. Nyin nyɛ yuli ka bi baŋ gbaabu din naa ŋɔ ŋuna tiri gu a zuɣu tuya dama kam ka daa bɔra shee a nyɛli niriba. Ba banga ɛɛm ka daa yili ŋɔ ka nyini n suli ka nahindi ti yi nahindi ti nahindi shɛm a mini a paɣa ɛɛn N po Naawuni ti yi pa baŋ ni kaman a bi su yili ŋɔ maa, Naawuni yi ti na ti n-ku so yili ŋɔ. Ba baŋga. N po Naawuni yi na ti ku ŋmɛm ku so yili ŋɔ. Man suhu ni yiɣisi yiɣisi shɛli maa, Naawuni zuɣu ti sheega yili ŋɔ. N po Naawuni ti sheega yili. Ti na ni ku baŋ kaman ti ba yili m-bɔŋɔ maa, Naawuni shee ti sheega ti sheega. N shee ŋɔ, n shee maa. N sheega. N ku sheega sa. Ŋuna mi nyɛ ŋun ku so la. Nyama, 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 nyama m ba baŋga. Ya shee ka a shee, a yuma a la m-bala. A yuma a la m-bala. Shee ka shee ka ŋun du. Ka ti du, ka ti shee ka ti du. N yi shee gba ŋun tooi du. So ku tooi du. Ye shee ka mi shee. So ni du bee so ku du shee ka shee a yuya pam. A yuma la m-bala maa. Ŋun tooi shee ba. Eh, ti Ŋun tooi shee ba. Ka ka paɣa yɛn. Na n ba baŋ ko na. Ŋun ku tooi shee ba. Ŋun shee ba ŋun yɛn du. Ti nim yɛn du. Ti nim yɛn du. A ti shee di bi nya ŋun yɛn duri bila nya. O o o ŋuni ŋuni ŋuni. A bi nya wumsi yɔɣu, a bi mi ni a mili paɣa m-bala? Eh? To a na fa duura, a ŋma paya ni ninvuɣ yɔi chɛya. Ina ni sa paɣa maa ka na neei n-gɔli niriba. So ku chɛ chɛya o chana, o zaŋ bɔbɔ sabila niŋ. A yaa niŋ binshɛɣu Wula ka a nyɛ o tapaɣa la? Eh! Wula m-bala? A ka yɛm. A kpahi dundoli ka bɛ yɛli ni a kpɛrimi na, a kpɛrimi na. Felicia. Doo jina. Ti ka zuŋɔ niŋ a first and last. A ni ti lahi yi ka kpɛri na. Ka, ka, ka ku baŋ ni m be duu maa puuni, nyin miri ka a kpɛna. Mani yɛli ni a kpɛna ka a kpɛri na maa. Nyɛ ŋun zaya shɛm. A chama mi nyɛ ŋun ŋmaligiri lihiri o nyaaŋa, ŋun zaya ka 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 bi mi o ŋɔ. Chama, cham yi, chama, chama, chama n-ti baŋ a ni niŋ shɛm ka o labina. Nyam shee je tali. Yeah, straight down. Yo, stop it. Ah, ah. 1, 2, 3, I'm counting on them. But I A yɛli ni a baŋga ni wula? Eh? A yɛlimi ni a baŋga ni ni wula? Ye shee ka o shee. N yɛlimi ye a baŋga shee ka o shee because yili shɛli ni tim jɛma m ba yili m. O shee ka ŋun du. Eh? O shee ŋun yɛn du. Man n ti yili m bala dama m ba yili. A lali n-nyɛ ma yili maa ni, a baŋga ŋuna shee je n-nyɛ o. Ɛɛ, nyini o ja kparili. Chɛ ka n yɛl a ka a baŋ a bilikɔri maa ja ka kpari biɛɣu. A, a, a baŋga yili maa, a ma mi a baŋ kɔhi to, ka a ti vili ʒiya zuɣu ni ɛɛ a baŋga ni shee ka o shee. Ka so ka a baŋga maa daa dee, ka so ka o daa shee ka du, du, du yili maa. So ka o shee. Ŋun ka o shee. So ka o shee Ŋun ka ka o shee. Dama m ba yili m-bala. Ɛhɛn, o, o ka soli ni o be yili maa ni gba, ti ni n-chɛ ka o beni maa. O ni biɛɣu bɛ ka Royals naa niŋ Ghana kuuli la, shee jɔŋɔ. Ai, bro. Daa bu a tiba pɔbi ka lihi ni a yɛli ni bɛ ti pɔɣa. Nonsense. Shee je. N-nyɛ ma. A yaga noli a mini kuriti noli di lee sori sori. N ni kul nyɛ ninvuɣ yoli bee n yi bi viɛla, ka n zabiri mi bi chɛbiri di, m paɣiya, ka ninvuɣ yoli n-nyɛ ma. Ai. N maa zabiri n-chɛbiri ka a ʒiya yɛri ma, m mini m paɣa n-chani maa, m bi bɔri yɛtɔɣa. Ai, bro niŋ gbuyi, ŋun ka a yɛri maa? Bro di lan boli ma laa yuli maa, n bi bɔri laa yuli maa. Nin gbuyi maa? Ɛɛ, n bi bɔri li. N bɔri so, n bɔri li biɛɣu. Din ka a niŋ maa? Ka ka a ŋmɛri maa? N ŋmɛra, n ŋmɛra. Mani n ŋmɛra. Ai, a ni vuhiri fufu maa din ka a niŋ? Gariŋ vuhiri gari o doli o dooshee. O ni ʒiya wuɣinli ka siji kurili maa. Dan buwa. A shɛba ku chaŋ nyu bugu n-tam vari ban zaŋ na ni bɛ ti yi. A a ni nya kpe nyaŋ ka ba shee jɔ yaa mi saɣisi pili gɔŋ pili ka pindi. Dan buwa. A ti Oi, niŋ ma shee je. A to niŋ a to niŋ ma shee je. Bro a laas ka a ŋmɛ ŋɔ ti chaŋ. Nya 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 shee je. Shɛba nya ma o je kparili. Shɛba o nuu ni taɣila ka kpee lani maa baŋ n yɛra o je kparili nya bro ni gbuyi to niŋ maa niŋ shɛli sheeje ka yi na baŋa ni shee a baŋa yi shee yi layi na wɔɣa chɛ ka a baŋa yi ti ku shee to nana ku fɔri gba ni shee ko shee ka o shee maa ka ka so ki yɛri maa di nyɛla niriba ayi nyama shee ka o shee maa looyiri sa ki yɛri maa ni nana ku fɔ do Ɛhɛ, yi mi ni liri niriba ayi shɛm maa yaa, Nana Akufo-Addo mini Lawyer Yusa bɛ yi shee to gara mi wurimmi maa. Ɛhɛ, o je kparili, naa ni ti biɛɣu. Shee je Abanga n-nyɛ alaha, yi ni yɛli ni shee ka o shee, bɔzuɣu ka yi bɛ yɛn Lawyer Haruna ni o shee maa? Yi ni baŋ ni yi ku tooi shee Lawyer Haruna, Lawyer Haruna ŋun bi du li. O gɔrim bi lahi gɔri o fɔŋ ni ka kuundi la nachinsi. Ah, ka bɛ mi n-lo n-taɣi o bi taɣira, ka ban doli maa fooi labi nyaaŋa ti niŋ nangban yiŋga ni shee ka o shee. Shee ka o shee, shee ka o shee, shee ka o shee. One, two, three, I'm counting on them. But I yell moto kurla ka shema ka nye za pal, I'm riding on them. Bit to my you can bagara ga broom, sparky are waving at them. Mbo gwal wabla no to bulma mbo tum kar bim bugol to bulma banga akutu rule ma area nzo ya pam na vorsa ma zom da biam gbani baktu mo na wuni. De butu na nyar ma kada bem gbara domin mpa dodo nyala dara banga na da chana da ngulu dangman la karama. Odana kuto tem biba ko chang shoda zang la balma. O nya da nyam no bor la ŋun yɛn tibi so a piɛɣu ka o gba lɛbi tabara daba ayi a banga banga. Daa tomsi m-bɔŋɔ. Daa tom li viɛnyɛla, di toli ka bihi be din ni, ka chɛ ka di darigi viɛnyɛla ka a naan tɔhi kom. Aawunya. Felicia, n diɛm li bee n tom li? Wula, bɔ n-di a yaa? Toma! O, n jɛli. Subahanilahi. Oi, n jɛli. Bini ŋɔ maa di pa paai tariga. A mi ŋɔ di pa mali suhusaɣiŋgu pam. Bɔi bala. Naawuni so m ba pirinim ni wuhi. A mi o yi paɣi nyɔhi a gba, o yi ku paɣi nyɔhi a, n jɛli Naawuni zuɣu a ku yɛn di tiŋ tama kamani a ni ku di n-ʒiya ŋɔ. Ka ti a di ku chaŋ ti gba ʒi pam, a ku chaŋ yi ku yɛli ni niŋdi binshɛɣu. Di ti ma yɛli ka bɛ a maŋ ni o bɔri yɛltɔɣa. Salima, Oi! Lala maa yɛli maa. Ka yi shɛli maa chɛ ti gba ʒili pam a? Naawuni ti viɛli ba pam ni. A ti gba ʒili pam a naani o. Naawuni ti viɛli ba pam, ba maa kuli yɛli ka chani maa, ka daa diri nya, ka doo nya. Di ku ti ma yɛli ka chaŋ ti bɛ a maŋ ni. Biɛri yɛn ti ma yɛlli ka pa Naawuni yiko zuɣu. A baŋ ka a ni ti niŋdi ti niŋdi shɛm ŋɔ, a naan tooi niŋ ti li ka pa Naawuni maa ni o yiko zuɣu. Ti ʒiniya yuui pam gba ka a kani maa. Naanzuɣu a baŋ ka yɛtɔɣa maa di pa paala tarigi maa. Afa shɛli n-nyɛ o ni zaŋ wɔɣira shɛba na ka bɛ ti nyam kariti yili maa ni. Pumpɔŋɔ n yɛri a ŋɔ maa, wɔɣira maa gomi gili yili maa, so ku tooi lan kpe yili maa ni. Di zuɣu di ni kuna ŋɔ maa yaa ti kulimina maa ka chɛ ti bi Di ka mi ti yɛn yɛtɔɣ niŋ shɛli shɛm. a nya yaa, Dagbamba yɛn ni yɛli gara yaa, a mi gariti li mi suɣulo. M ba pira, m ba pira suɣulo dini yaha. M ba pira, saha shɛli kam complain maa ka ti zaŋ, ka a ni ti zaŋ suɣulo ka di ti suɣulo maa ni Ti ni yɛri ŋɔ maa yaa, eh, ti jɛmmi ni ti dolo fitiina ka o yɛn boli kpɛhi di zuliya ni zuliya sunsuuni maa. A nya Dagbamba yaa ni gurinsi ti pa ban zabira, Dagbamba ni farifarinima ti pa ban zabira, Dagbamba ni kanjiɣisi ti pa ban zabira, Dagbamba ŋmanpirisi ti pa ban zabira, Dagbamba gbɛngbɛri ti pa ban zabira, Dagbamba mɔhi ti pa ban zabira. A baŋa mi ni mali yɛla maa lɔhiri guuma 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 shɛm maa, di ti yɛn ŋmanila kadama yɛtɔɣ shɛli n-nyɛla ti gaŋla bana. A daa paala ya ŋɔ na nti dari a bahi. A ni dari bahi maa, nyini ŋɔ maa daa mi yɛn niŋ saɣim ka n yɛl o, Hei! Hei! N zaŋ a ŋmaari saɣim ŋɔ paai ni o ŋmani shɛm ŋɔ maa. Afa, a ni tɛhi ni a baŋga daa kpe m-paai ma na n-duu n-ti yɛli ma ni n chɔɣ o laɣima ni o bɔrimi ni o bo ma m-pahi o paɣa maa zuɣu. A kul kana ka n yi dan deegi a niŋ napɔɣu ni, ka n duɣi bindira dihi a, ka nyin ti lan laɣiri ma ŋɔ. Eh, to zuwa ya suɣili ya. A nya kpaaro ti n yɛli ŋɔ maa, ti yɛn zaŋla yɛtɔɣali maa n zaŋ li tahi nayili nti zaŋ sɔŋ saliki ka piili tɔɣiso ka chɛ ka a baŋa baŋ o zaashee ni nyɛ shɛli. A nya a baŋga ŋun yaa? Naa zuɣu afa shee ka o shee. O sheebu ŋun yaa. Ma shee ka o shee. Ba pira Naawuni zuɣu. Wa shee. Ba pira Naawuni din su ka daa ti paɣaba ŋɔ maa mini ti bihi ŋɔ maa yaɣa ti yɛn zaŋ ba kpɛŋ. A yɛn ni ti niŋmi soro niŋmi soro niŋmi soro ŋɔ maa. Yili palli ni yaa duri bɛ yuli Ba pira ba pira shee ti sheegu. Naawuni zuɣu shee ti sheegu. Wa shee ya sheebu ŋuna. Wa shee. Ti jɛmli ni ti niŋ ŋɔ maa yaa ka zuliya ni zuliya di ti ŋmanila yɛ ti gaŋ ba mi. A baŋa ka ti ku yɛn shee. A baŋa ka ti yɛn shee. Zuwa nyɛ suɣuli yaa. Ka bi n bɔ soli ka ti nya m ba wulana ka o nya salichi ka ti nya ti ni yɛn gbaai li shɛm. Let's go. Shekoshi. Yeah, what's up, Abanga? I shega twala din swan rapala ti shega kula go gana. Abanga, a yuli tuya. Nyin nye yuli ka ba bang ba din na ŋɔ ŋuna tiri gua zuɣu tuya. Dama kam ka da bɔra shaa nyɛli niriba awards a fɔŋ ni ni hee hee fali. Ka pa sɔŋ sum zuɣu bo ka mi ami. Mayaba, biɛhi shɛli mini bihi ŋɔ a ni bɛ ma yino maa n ku di saha shɛli ka n yɛra bia ŋɔ ŋun maŋmaŋ maa ŋun ku tibigi ŋɔ maa n ya bala ka n daa duɣi ka yɛ gbubi bihi ŋɔ viɛnyɛla ni bɛ sambani ni maa n ku tooi dii gbubi ba ka di ni tu ni a gbubi ba shɛm. A mi ka n chani yɛri pam. Ka n yɛra, n yɛra, n yɛra naŋgban voya nyam bia zabiri ni ti paai shɛm ka o na bi chɛ li. Wanzamanim lee naab ye. N ŋɔya, wula ka a lan bɔri ni n saɣis o? Bɔhim o ŋun dabiya ŋɔ. Saɣisiri bɔɣu m-bi saɣis a. Saɣisiri bɔɣu m-bi zaŋ a sɔɣi ʒili duu n-saɣis a. Ka a yɛn a tibili ŋɔ maa di ku wum. A yi yɛn vi shɛli, nyini a mi ni di wahala shɛm n-go bahi dɔɣa. A nya bɛ ka a yɛn nyɛla deei buɣim goli shee nyama nyɛ n yɛla mi. Chɛ ka a deei a nuu pa o zuɣu. A wumya? A yi yɛn vi shɛli, Yɛn yɛla mi ka yooi maa tibili pam. N wum yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Yi zuŋ o bihi. Yi zuŋ o bihi. Nyama, bia bɔ ni o niŋ alibarika duni yaaŋa zuɣu, so tabila ninkura ka bɛ yɛli ka o wum. Ŋun mi nyɛ ŋun ʒini ka bɛ tɔɣisi ka o sa mi, a wumya? Ka zaŋ a maŋ labi. A wumya bɛ o? An kari bia na ka o ti kpe yili wula tuna? Bɔhim o ni ŋma shɛli. Bɔh o niŋ. Bɔh o niŋ. Bɔh o niŋ. Ka o yi ku niŋ binshɛɣu ka o ti guuna hal ti kpe o yiŋa, a kɔrigir o mi o yiŋa. Nyɛ o ni Bɔhim o ni ŋma shɛli. Bɔh o niŋ. Bɔh o niŋ. Hey! Bɔh o niŋ. Bɔh o niŋ. M ba, man bi niŋ o shɛli. Man ga tom ka bihi bɔri ni o je kparili. A nyɛ wo, a nyɛ wo, ka yaa yuli a ka o booni maa, ka yaa yuli a ka o booni maa. N pɔra shee o je kparili a bɔi, yaba, afa, wai, nyɛ ka bi booni la a yuli maa, wai, ai wai, yuli maa sibira, n doo di di su. Waɣili bia, n bɔ a shee pam yaŋɔ, ni n baŋa, ŋun la nyɛ buro ni bia maa, wai, nyama. Naawuni zuɣu m-bo a shee pam. A yuli duya pam. Dama la limanim darila vahi suri Naawuni ni bɛ paai bɛ ba yili n-di ka bɛ yuli du. Aiwa ŋmano. Ka daa nyin ni dee, nyin yɛn ni dee, dee o dee o yuli a baŋga ni shee maa. Mani yɛli shee ka a baŋga shee. Shee ka a baŋga shee. N paɣa ŋɔ a nyɔ a bɔŋɔ alahi chɛ o ti naan ku yooi chaaji chaŋ bɔŋɔ Naawuni naa barika naa ni nyɛba wai a bia a bia dan maa dan maa wai a ba a ba ba Naawuni tira jilima pam ninkuri yoli n nya ninkuri piri n nya n yɛn kɔyi ka a man ka n yɛn kɔyi ŋɔ ka bi dɔɣi ma n ʒi ma na ka n ti bɛ yiŋɔ maa ka shee je nyɛma shee je nya a ti na mi chɛ ka bi bɔri zaa bee gariba Di saɣiya. Ninkurigu ŋɔ ka a ni yɛli ni o bi tiri ti. Mariama, O ti ka wula ka ŋun yɛn boli ma ni kparili nyɛ ma? O je kparili, di saɣiya. Nyin bia n-nyɛ polo yaa. Eh, mazari n da pala. N nya laayi, n nya o gba laayi sunsuuni bɔŋɔ. Nyɛ nyɛ di a baŋga. A gbaya. Maa yɛ naan sheego. Eh, yɛ shee ka a baŋga shee. A baŋga kan yɛ shee ka o shee. To a baŋga bɔŋɔ shee mo. N nya laayi, n nya o mi laayi. Sunsuuni ti yɛn be ŋun wuhi ka baŋ ni buŋi pi ka di pa ti shee. Jama a baŋa o ni sheega ni nya. Ai mama ni mama ni o je kparili mama ni. Ai jama A bɛ n guuka ʒiya. N guuya. A bɛ n guuka ʒiya. Saa nira o ni bɛ o yɛn va so ka yɛn vami. Yɛn vami o je kparili. Vamiya. Hey! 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 Why? Why? Mariam. A nyɛ zuɣu o ni bo shee pam ni n bɔŋɔ naa ni ku nam nira Ka tibigi o la bala. Yu shɛli o ni diri o maa, wai hali a ko tia o yuli ni gari. Ɛɛ a ko tia. Niriba yi yuli ti paagi a ko tia, a yuli yi ti paagi a ko tia. Yeah. Tumba music. La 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 la. Paɣa yi yɔhimba di biɛri pam, o ti zaɣisi a yo karo, ka wula ka ti kpaɣili ka o le ŋɔ ka yɛn dihi ma vi. Yurilim balibu kam man wuhiya, kpaŋmaŋ balibu kam man kpaŋya, paɣa yi ku jaai o jaami. A niŋ o yɛlli kam o jaami. Salamu alaikum. Yes. Alaafee n-ti kpɛma na lala. Alaafee maa. Yiɣisima zuŋɔ naba dɔriti ŋɔ saha yiɣisima m-beni ba. M ma naa m-be n suhu. Ami. M ma, m paɣa Mariam zuɣu ka ti kana maa. Ŋuni? M paɣa Mariam. Ka a kana bee ka yi kana? Ka ti kana. Ka a kana. M bi bɔri ka ti kana maa wumbu. Ka a kana bee ka yi kana? Ka n kana. Gaafara yi sani. Alaafee. Alaafee. M ba pirinim di yɛn kana ka zaɣisi ni ti kana. Ti kamani ni ti ti gbaagi a gbali ni ni ti tim sandaani niŋ ni ti bɛ ni daa niŋ shɛm maa ni o tum taali. O ni daa karim paɣa Mariam ka chaŋ ti zaŋ paɣa so na maa, lala paɣa maa. N ŋɔya ka pumpɔŋɔ bɔzuɣu yɛlim kahigim ma, bɔzuɣu ka yi kana? M ma, ti kamina ni ti ti gbaagi a gbali ni ka a zaŋ paɣa Mariam ti ti. Mariam ninvuɣusalaan bia. M ma, naa n-di so, di lan teeri A yi nya Mariam ŋuna o nyɛ o ninvuɣusalaan kpee kuli. O niŋ amiliya. O so ŋun zali ŋɔ ni ka o niŋ amiliya. O nyɛ tikpiralaan bia n-kuli n-nyɛ ninvuɣusalaan bia kuli. N di ŋɔ zaa ka yi yɛra maa, Naawuni zuɣu o niŋ amiliya. Lala family maa bɛ malila ninvuɣusa ka nyɛ tikpiranima ka Naawuni daa chɛ ka bɛ yi ti zuɣu ka zaŋ o ti ba ka daa niŋ amiliya. M ma Naa n-di n suhigu yɛma m paɣa Mariam yi bi kuna ti yiŋa. M biɛli ni bahi yoli pam, pahi n suhu ni o yi beni n-chɛ ka o doli ti ka ti ku. M ŋɔya ka a biɛli bahi yoli ni o bi bahi di nya n-neeya di bi nya ti bɛn bia maa bahi o yoli o daa ni bia bi simsi o bee o ka naa mi yihi o ŋɔ mini ŋun simsi taba di daa lahi bi nyina vuɣimi ka bi kul o daa ni nyina vuɣimi ka n tam ka n goli kam ka n chani deeri ee ʒim do ti tum to o mi nyɛ lala nim maa n chaŋ ti kuli ba. O gbubi o paɣ viɛlli, paɣa maa n-waɣa ka viɛla. M mi bia jimi ka n ji ka n nyina vaɣisi ka din sali. O niŋ amiliya n-ku yɔhim ya. M ma yɛlimaŋli ka a yɛri maa. Ai, ka niŋ ma ʒiri. Na nimmoo zaa ka n yɛra maa. O niŋ amiliya, Lamashɛɣu doo n-niŋ amiliya. Hal lala yili maa din ŋun gba bi booni la ninvaɣisila yili. Yili maa lana niŋ o amiliya ti o bihi. Yili maa lana? Yili maa lana niŋ o amiliya ti o bihi. N daa mi yili maa. Lamashɛɣu, A yi kuli doli Lamashɛɣu palli maa ya naa bɔrila Labzoro Car Wash ni maa shee maa, a kuli doli nimaani ya naa bɔrila ninvaɣisila yiŋa bɛ waha. Lala m ba maa malila ninvaɣisa ka bo ti o bihi. Ka tom nyɛ tikpira lana. Nimmoo zaa ka n yɛli ya maa. N daa pun bi yɛli ya ni Naawuni yi saɣi ka soli bi gɔŋ din nyɛ taŋkpaya. N daa bi yɛli ya ni soli di gɔŋ tin nyɛ taŋkpaya. A daa tuma hal ti yɛli ni ka n nyina vɔɣisi goli kam ka m bia maa waɣa mi saɣisi ma zaɣ jihi ka a nyɛ paɣ waɣinli. Goli kam ka n chani ti deeri tima vaana. Nyin mi je dɔribila. N tom tuma ni m be m ma gbini. A kɔra ti yi zuŋɔ nachimba. Yi gbibila yi yi zaŋla yi nuu ni bini m-bahi ka gbibi yi napɔna ni bini. N daa pun bi yɛl a, M bɔrimi ni ŋɔ maa ka a taba, ka bɛ zaŋ li n-da yɛm. Ŋun doli daliya ka bɛ daa kula wɔbigu yɔŋ ŋɔ. A yuuni ka bɛ daa ku wɔbigu sɔŋ yɔŋ. Ka ti kana ni man bia naba ka a karina. A ba a ba a ba nyiri vɔɣu. A daa yɛli ma ni m ba nyiri vɔɣu. A ba ba nyiri vɔɣu. M ma naan deei so, n deei ti kuli ma. N deei ti kuli ma yisima. Wula n-ti Naawuni samli dunia ŋɔ sa deeri biɛɣu chiyaama. Ŋun gba di maŋ biɛɣu neei maa, a daa ni nim bia maa yɛn chaŋmi ka baai ti lu a nuu. Wula n-chɛ m ba o bia dunia ŋɔ ka Naawuni sa chɛ m ba o biɛɣu chiyaama. Wula n-ti Naawuni samli dunia ŋɔ ka sa deeri ka dari. A daa bi suhi a ku ti ma niŋkuŋ ŋɔ hal man daa naɣ damla tiŋ gba. N ka wɔb tum ŋɔ. Straight down. Balls farming. One, two, three, I'm counting. I'm riding on them. Abanga! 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 Ni so di lahi di ni sokam pa jɛm o gɔri n bi lahi gɔri o fɔŋ ni ka kuundi la nachinsi hmm. Ah, ka bi mini lo n taɣi wo bi taɣira ka ban doli maa fooi labi nyaanga ti niŋ nangban yinga ni shee ka o shee. Yeah, o bi lahi tiri jilima ti mini sɔŋdi o ka o yubu niŋda tinim be o fɔŋ ni tim ni kuli sɔŋ di nyaaŋa o bi lahi yɛn nya ti Abanga ayuma la mala shee ka shee E doo maa shee ka o shee Let's go shee ka o shee Yeah, what's up Abanga? Niŋ hee hee pali ka pa sɔŋ sum zuɣu bo ka a mi a mi ku niŋ la fa waɣali zom ni maani hɔ dabihi maa lan je samli bi baŋ ni ka yoli bala jɛmdi buɣili oho a zaŋ zuŋ ni a taɣi yɛla nyaaŋa a kpee dimma daa bi tu ni di zabira nyin maanila nyin daa lan be gbunni saɣim abba abanga tamali ni zaɣisa kuli m-boli ka tanga amaa ti doo na ku mondi mi no mi la niriba n-kari zaɣ chaŋ. Ŋun yɛn taki ma n pu Naawuni ni ku so shee ti ni ku o ka n turi o hɛ yi nyɛ bia bee yi nyɛ paɣa kpee yi ku o ka n turi o ŋun to taki a baŋa n taki mani a baŋa shee yuta ni yili ŋɔ wa yili ŋɔ mani yili wa ka duri wa shee hɛ yi yɛn ni n shee n shee ka ŋun du man shee ka ŋun du yi bɔri yi du pa mana shee ku to yɛn ni shee ka duri wa a baŋa n shee. A duri wa. He ŋun niŋ yi ku o. He ŋun niŋ yi kum o. A duri wa. O bi lahi tiri jilima ti mini sɔŋdi o ka o yubu niŋda tinim be o fɔŋ ni tim ni kuli sɔŋ o di nyaaŋa o bi lahi yɛn nya ti Abanga. Nana Aisha, alaafee kam dee n boliya ŋɔ maa. Yɛltɔɣa maa duɣiya pam. Sɔhi maa! A tuzo dabba ni a bihi maa zaasa bi sa kana yili ŋɔ. A n ʒila zɔŋ ŋɔ ni nti wum shee ka o shee, a baŋga shee ka o shee, a baŋga mɛ a'a bani m-bala. Masala zaŋmi ti deei politicians gba ka bɛ ti kpɛri kpɛŋ ŋɔ ni bɛ chaŋla yili maa ni ka a baŋga mi o wɔɣiri kɔba ka bɛ ti luhi ba buɣim ka bɛ chaŋ ti zaŋ bɛ ba Pirisheeru bee ŋuni n-chaŋ ka bɛ nyo bɛ nyo o gbali malifa bihi maa sa yɛli li mi di pa taali yi tɔɣisi ka ŋun ŋɔ maa kuli ya ka biɛɣu sa neei ka m boli yi ma na. Dom di di nyɛla yi ba m-beni, yi ba yɛtɔɣa n-di nyɛli ka yi ma, yi ba mi lahi kani. To, ka m bol a na na nti bɔh a, Nana Aisha, wula ka a kana ka shee ka o shee ti di nti kumda? Nana n-deei suhu. Ami. Di daa niŋmi ka Abanga yooya kana. Ka chaŋ ti a konyuro. Ka saɣaya. Ka saɣaya. Ban da de pure water. Nyu. A mali aniya. To. Biɛɣu yi ku neegi kaman jina ti ʒi samaŋ ti yɛn nyɛla n bo baa n giligili yiŋ ka ti wuma ka a kana ti ʒini n vuhi pɔi ka lahi yiɣisi. To. Man chani n chandi la n yi ku chaŋ chaŋ na ka di ti wumba luɣ shɛli ka n dɔni nimaani n vuhi ka lahi de n tuɣi n chanda. Kari a nɛma ka a sitira ka a ʒiri ŋɔ. Ee n nɛma. Yi mali aniya. To. M ma bia. Kari a ŋɔ maa ka ku yɛn laɣim binkɔbiri ŋɔ dama binkɔbiri ku bala baa ŋɔ hali ka bɛ ti laɣim. Ee ka n zaŋ chaŋ ti ya. Goliga. A mali aniya. Ka n ku gindi ma ya ka a bɛni. Man chaŋ chaŋ ti paai luɣ shɛli ka n dɔni. N yi ku paai ti. Ka n ku chaŋ chaŋ ti paai luɣ shɛli ka n dɔni. Wa. Naawuni sani nyɛ wala. Puu wa. To ŋɔ yaa. Wa. N da pali bɛ ni daa gbɛri du shɛli n yili ŋɔ maa. Ka n ba nyaŋ ti bɛn daa dɔɣi dini. Ka bihi ŋɔ bɛn ni bi ku lan gbe duu maa ka ka zo ka chɛ. Ni ba ku lan gbe duu maa? Oi! Ka ka zo ka chɛ li. Di a lan chaŋ chaŋ a ni tooi kana ti dɔni nimaani ka biɛɣu lee lan neei ka. Wai baba, n di gbe! N di gbe, n di gbe nimaani, n di dɔni nimaani, baba. Wai, Naawuni di sabilara, Naawuni di sabilara, m pusiya, m pusiya, m pusiya, n ni dɔni. N ni dɔni. N nyɛla yɛlimaŋli. Oi, yi niŋdi wahala. To. Ka daa ku yiɣisi kpe, a ku yɛn zaŋla bahi ŋɔ maa n-ku chaŋ tiŋ hal ni yɛ A hal ti Tongo, n-chaŋ Tongo n-ni chaŋ Nyariga. Tongo Nyariga. Taba kpe loori. Ŋun kpe loori a ba bari wa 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 bana dibso. Ti bi kpe loori, ti kpɛla tiŋa. To. Naawuni beni. Ni chɛ ka a mali mali duu maa. To. A yi lan kana ka a beni ka chɛ n-dari a binyɛrisi na. To, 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 to. A yi ti laɣim ba naai. N pusiya, n pusiya n yaba, n pusiya n yaba, n pusiya. Ka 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 ti kpe ka n nyɛ bara. A baŋa. Yaba. Dagbaŋ bɛ ni ʒini tabili niŋdi daŋ. Ami m mina niŋ dabisa ayi. Yɛlimaŋli wa. Ti ku bela kpe a ko hali ka a ti nya kɔre niŋdi ŋɔ maa. Yɛlimaŋli wa, yɛlimaŋli wa, yɛlimaŋli. A mi ni nya kɔre niŋdi ŋɔ maa ni sɔŋa ka a niŋ dubihi ayi yaɣili ŋɔ maa. O, m pusiya, n yaba m pusiya, m pusiya, m pusiya. Naawuni yi ti ti zuɣusuŋ ka paɣa maa kpe ti nuu ni, a duu ni a paɣa duu. Yɛlimaŋli wa, m pusiya, m pusiya. Naawuni ni sɔbilara, Naawuni ni sɔbilara, Naawuni ni sɔbilara, m pusiya. N yi nya m ba, ee, n yi nya m ba, ee, m pusiya. Naawuni ni sɔbilara. A gba mi, a gba bela m bihi ni, domi Dagbaŋ ban mini gurinsi mabiligu n-nyɛ ba. Yɛlimaŋli wa. Di zuɣu a lɛbila m ma duu maa. Ayi, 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 a mini a paɣa duu ti ni niŋdi tab saawara. Yɛlimaŋli, yɛlimaŋli wa. Ka ti zaaha bukaata maani ni taba. Yɛlimaŋli. To n pusiya, n pusiya. Naawuni ni sabilara, Naawuni ni sabilara, o n yaaba, Naawuni ni sabilara, n pusiya. Wei a kpaŋ a maŋ pam. A ya, a gba nyɛla virgin a ya. Tɔri n ku kana shɛm zaa ha m-bala.